intambo y'intore na karanga twarazwe na basokuru bacu batuboneye izuba. Nukuvuga intore bari abasirikare b'umwami, twari ingabo z'umwami aho hambere hahise igihugu cyacu cy'u Burundi kigitwagwa n'intwaro ya cami. Abasirikare rero bari abantu batarambirwa, nacyo gituma uyu mugwi wacu witwa intarambirwa. Icyo gihe umwami abonye yuko ariho nk'igikenewe igikorwa cyo gukoresha inguvu, yaratumira abo basirikare biwe bakaza, cyabure igihugu gitewe intore zaca zimera amagabo, twaca tumera amagabo tukaza kugira ngo igihugu cyacu ntikigwe mu kaga. Cyo gituma mubona twebwe n'ivyo twambara keshi birasa nibi mubona abasirikare b'iki gihugu cyacu baba bambaye. Murabona ku mutwe intore turambaye akantu kameze nk'utwatsi, kana twokagereranya n'ijya mbere y'abasirikare. Murabona ko twebwe tuba dufise ibi bitako mubona mu gatuntu bimeze nk'ijya nkoho ifise amasheni. Murabona ko ataho bitaniye na gatonya. Murabona ko umanutse gatonya tuba twambaye urusato rw'ingwe. Uru rusato rusigura ko intore atabwoba yigera igira agiye mu ishamba, kuko twari n'abahigi. Abonye ingwe yarayirukako mpaka akayica, washima yuko ayishe twataha twivuga amazina, tugataha twayibaze, duhejeje kuyirya inyama tugaca twambara uru rusato rwayo, twerekane ko kurinda gusumba ingwe. Murabona n'uru rusato, izi mpuzu abasirikare b'u Burundi bambara nazo harimo amabara y'ingwe. Murabona ko ku maguru naho kandi twambaye amayugi, nta handi tuyambara, ni nka kurya abasirikare baboha ibotini. Nta na hamwe rero dutaniye, uretse ko twebwe twakoze kera ku ntwaro ya cami, ubu naho barimwo barakora ubu kubera nitwe twababoneye izuba. Ubisanzwe tugarutse mu kahise, iyi ntara yacu yo mu buraruko, intara kama y'Ubugesera, aba basoda mubona izi ntore ziri nyuma yanje nibo bakoze birashimwa igihugu cyacu. Abanyamahanga bo mu Rwanda bashatse kwigarura ino ntara, twarameze magabo turakora birashimwa. Iyi ntara tuca tuyita intara y'Ubugesera. Cyo gituma mubona aho mubona kwizo mbibe hari ibyo biyaga, niho twashimye yuko igihugu cy'u Burundi itegerezwa guca abanyamahanga ntibakitunyage, kandi duhari. Sokuru yarabinganirira turi kuziko tugashima. Nacyo gituma nanje naciye nankati aka karanga k'intore mpaka kagume gatezwe imbere hano mu ntara wacu yo mu buraruko, kuko twakarazwe na basokuru kanatsinda. Birafise nico bimaze mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Murabona ni y'abanyamahanga baje baratangara, barimo barabona ingene dutamba, n'ubuhinga buhanitse bidashobora bose. Kandi intore ntiziri ahariho hose mu gihugu hose, tudisanga ino mu buraruko bw'igihugu. N'abandi baragerageza kutwigana ngo batambe intore, byarabananiye. Mugo umwana mutonya wo ngaha tumwigishije gutamba atorera ko mwavyiboneye tujya twana ingene harimo turatamba, kandi bataranakura harakantu aho bazokurira. Icyo nobabwira nuko abavyumvisha amatwi kabisa boza, kuko iyo bumvirije n'amajambo tuba turimo turakoresha keshi turahanura urugwaruka. Murabona gubu gwishinga kwirukira ibitagira mvura, ariko tugarutse ku karanga sokuru yadusigiye, nyabu nawe turahakura n'impanuro, bigatuma igihugu cyacu cy'u Burundi camana ubuntu, kikamana agateka mu makungu. Nitwa Bitogwa Misago Pascal, umunyagisaka w'imbavu ndende, ruhanga ruhanitse, ndatwa abahizi imanzi baririmba iwacu mu Kirundo, abanyamahanga bambonye bagatahana ishema.